Assalamualaikum, halo teman-teman, welcome menjuruk di channel Nisha Diary Wiget. Semoga kalian semua dalam keadaan baik ya. Hari ini kita akan masuk ke babak baru yaitu kapitel 2 atau bab 2 dari buku Network Noe A2. Judul bab ini adalah Nach der Schulzeit. Situ udah aku translatekan, terjemahkan, yaitu artinya setelah masa sekolah. Di bagian atas halamannya udah aku terjemahkan juga dari mulai Berichte aus der Schulzeit verstehen sampai die eigene Meinung sagen. Di sini ya udah aku terjemahkan, yaitu artinya dari memahami laporan cerita dari masa sekolah sampai die eigene Meinung sagen itu menyampaikan pendapat pribadi. Seperti biasa di sini ada gambar-gambar dari gambar sini sama lanjutannya di sini ya. Ada poin 1, 2, 3, 4 sampai 5. Oke, kita akan belajar sekarang. Untuk instruksi 1A di situ ya, ada instruksinya Arbeiten Sie in Gruppen, sehen Sie das Bild an, was machen die Leute, beschreiben Sie. Kerjakan dalam kelompok, lihatlah gambarnya, apa yang orang-orang lakukan, deskripsikan. Di situ ada contohnya, misalkan ein paar Leute tanzen, beberapa orang menari gitu. Kita juga bisa nulis misalkan andere Leute essen und trinken, beberapa orang makan dan minum gitu ya. Beberapa orang lain makan dan minum. Terus misalkan si unterhalten sich, mereka mengobrol. Terus misalkan karena gambarnya kelihatan pada bahagia gitu, kita bisa bilang alle sehen alle glücklich aus. Mereka semua terlihat bahagia atau semua terlihat bahagia. Terus yang poin B, instruksinya itu was feiern die Leute, apa yang orang-orang rayakan, worüber sprechen Sie, tentang apa mereka berbicara gitu ya, vermuten Sie, tebaklah gitu. Jadi seperti yang kita bahas tadi, mereka itu merayakan apa, misalkan reuni kelas ya, misalkan reuni kelas berarti ein Klassen treffen, reuni kelas gitu. Terus di situ ada Aufgabe 1C, yaitu dengarkan hören Sie ya. Hören Sie die Funkgespräche und ergänzen Sie die Steckbriefe. Dengarkan kalimat percakapan dan lengkapi profil singkatnya. Kita akan mendengarkan audio sangat panjang dari 1.8 sampai 1.12. Oke, mari kita dengarkan percakapannya. Sebelum ke percakapan, kita translate dulu apa kosakata yang ada di sini dulu ya. Informatik studieren artinya kuliah informatik atau belajar kuliah informatika gitu ya. Krankenschwester itu perawat ya. Perawat tapi wanita karena Krankenschwester. Terus Grafikerin by einer Zeitschrift itu desainer grafis di sebuah majalah. Terus yang ini als Verkäufer arbeiten itu artinya bekerja sebagai penjual atau pramuniaga ya. Altenpfleger itu artinya perawat lansia atau perawatnya lansia tapi untuk laki-laki. Ini Hotel Kaufman itu artinya staf profesional perhotelan pria ya yang ini. Au pair in England, menjadi au pair yaitu tinggal dengan keluarga sambil bekerja atau ya belajar budaya di Inggris. Praktikum by einer Werbeagentur itu artinya magang di sebuah agensi periklanan ya teman-teman. Graphic Studieren artinya kuliah desain grafis. Durch Südamerika reisen, jalan-jalan keliling Amerika Selatan. Auf Messen jobben, yaitu kerja sampingan di pameran-pameran. Medicine studieren yaitu kuliah kedokteran. Nah, tugas kalian saat ini mendengar audio, mengisi profil singkat. Misalnya di situ udah ada Ayla. Ayla setelah sekolah nih ya, setelah sekolah dia ngapain? Yaitu praktikum sebagai einer Werbeagentur gitu.
Praktikum itu magang di sebuah agensi periklanan setelah sekolah. Nah, sekarang ngapain? Jadi kita harus mendengarkan audionya gitu. 1. Hallo Ayla, wie geht's? Ganz gut. Und dir? Auch gut. Schön so ein Klassentreffen. Jetzt sind es schon 5 Jahre, dass wir Abitur gemacht haben. Sag mal, was hast du denn nach der Schule gemacht? Du wolltest doch Kunst studieren, oder? Genau, ich wollte etwas Kreatives machen. Zuerst habe ich ein Praktikum bei einer Werbeagentur gemacht, also in der Grafikabteilung. Ach wirklich? Und hat dir das Spaß gemacht? Ja, das hat mir sehr gut gefallen. Und deshalb habe ich dann in Augsburg Grafik studiert. Ah, gut. Und was machst du jetzt? Jetzt arbeite ich seit einem Jahr als Grafikerin bei einer Zeitschrift. Das ist toll. Und du? Also, ich habe nach der Schule erstmal meins. Oke, tadi kita sudah mendengarkan audio dari Ayla. Tadi katanya ngapain? Dia sekarang bekerja arbeite als Grafikerin bei einer Zeitschrift. Gitu ya. Berarti kalau udah ada yang dijawab di sininya kita coret ya. 2. Du, Luis, was hast du eigentlich nach der Schule gemacht? Hast du gleich eine Ausbildung angefangen? Nee, nach der Schule habe ich erstmal überhaupt nicht gewusst, was ich machen soll. Eine Ausbildung oder studieren, ich hatte keine Ahnung. Dann bin ich ein Jahr durch Südamerika gereist. Echt? Klingt ja interessant. Wie war das? Echt cool. Ich habe viel gesehen und viele Leute aus der ganzen Welt kennengelernt. Und was machst du jetzt? Naja, ich bin zurückgekommen und habe erst noch 2 Jahre auf Messen gejobbt. Und jetzt mache ich eine Ausbildung zum Altenpfleger. Das gefällt mir total gut. Und sag mal, was machst du denn jetzt? Ich bin seit ein paar Jahren... Oke, sudah dijawab dari Luis tadi. Setelah sekolah dia ke Amerika. Südamerika, berarti Südamerika guys ya. Terus sekarang dia ngapain? Dia bilang Ausbildung zum Altenpflege. Berarti kita coret ini. 3. Hey Simone, was machst du denn jetzt? Hast du nicht eine Ausbildung gemacht? Was war das nochmal? Nee. Nach der Schule war ich erst mal ein Jahr als Au-pair in England. Ach, Au-pair in England. Interessant. Ja, ich studiere Informatik und ohne Englisch geht da gar nichts. Und in der Schule war ich ja nicht so gut in Englisch. Wo studierst du denn? In Dresden. Sag mal, hast du eigentlich mal Leo getroffen? Ja, letzte Woche erst. Oke, sudah dijawab. Jadi tadi dia setelah sekolah itu au pair in England sama belajar informatik di Dresden. Kita coret yang bagian au pair in England dan studied informatik in Dresden. Kita lanjut di nomor 4. 4. Na, was hast du denn nach der Schule gemacht, Pablo? Naja, ich wollte schnell Geld verdienen. Deshalb habe ich als Verkäufer in einem großen Sportgeschäft gearbeitet. Und bist du da immer noch? Nee, nach 3 Jahren wollte ich doch etwas anderes tun. Und was? Ich mache jetzt eine Ausbildung zum Hotelkaufmann. Das ist klasse. Und ich reise ja selbst auch gern. In welchem Hotel denn? Hier in der Stadt? Ja, im Hotel am Marktplatz. Kennst du die Stadt? Sudah dijawab dari Pablo. Jadi dia setelah sekolah itu als Verkäufer ya. Ini lalu juga sebagai Ausbildung zum Hotelkaufmann. Sekarang kita dengarkan audio terakhir dari Frida Mula. 5. Ach, Frieda, wir haben uns ja lange nicht gesehen. Ja, das stimmt. Wolltest du nicht Medizin studieren? Doch, ich wollte gleich nach der Schule an die Uni. Aber ich habe ja keinen Studienplatz bekommen. Echt? Wie schade. Ja, aber dann habe ich einfach erst mal eine Ausbildung zur Krankenschwester gemacht. Und? Hat dir das Spaß gemacht? Ja, das war gut.
und hat mir nochmal gezeigt, dass Medizin das Richtige für mich ist. Und nach 3 Jahren Ausbildung habe ich endlich einen Studienplatz für Medizin bekommen. In Ulm. Also, jetzt studiere ich doch noch. Ach, das ist ja super. Und du? Also, ich habe erst einmal... Oke, sudah dijawab oleh Frida. Katanya dia setelah sekolah itu Ausbildung zur Krankenschwester sebagai perawat perempuan ya. Ausbildung, lalu setelah itu dia belajar medisin. Kita coret. Oke, sudah semua kita menjawab ya. Oh ya, auf Messen Joben tadi udah dijawab tuh, tadi yang ini ya, nomor 2 kalau nggak salah. Atau nomor 3 gitu. Jadi ada sebagai job sampingan juga udah dijawab. Cuma aku tadi nggak ditulis gitu ya. Sekarang kita lanjut di poin D. Bandingkan catatan kalian berdua. Jadi setelah kita mendengarkan tadi, itu di poin yang D ini, vergleichen ihre Notizen sesuai, itu bandingkan catatan kalian berdua itu, ya bandingkan jawabannya dengan temen, jawabannya udah sama atau belum. Di situ contohnya, Ayla Kaya hat nach der Schule ein Praktikum bei einer Werbeagentur gemacht dan hat sie ... Itu artinya Ayla Kaya setelah sekolah telah magang di sebuah agensi periklanan, lalu misalkan dia ngapain gitu. Oke, sekarang lanjut di yang poin nomor 2 ini. Machen Sie ein Interview mit einem Partner oder einer Partnerin und machen Sie Notizen. Lakukan sebuah wawancara dengan seorang partner dan buatlah catatan lalu laporkan di kelas. Di situ yang pertama, contoh misalkan di sini ya. Wo bist du zur Schule gegangen? Di mana kamu bersekolah dulu gitu. Wann hast du die Schule abgeschlossen? Kapan kamu lulus sekolah? Terus di sini yang ketiga, was hast du nach der Schule gemacht? Studium, Ausbildung, Reise, ... Ini kayak nanya, apa yang kamu lakukan setelah sekolah? Studium tuh kayak kuliah gitu ya. Ausbildung itu pelatihan, Reise melakukan perjalanan. Was machst du jetzt? Apa yang kamu lakukan sekarang? Kamu lakukan. Misalkan, coba ya dijawab, misalkan Ich bin in Jakarta zur Schule gegangen. Ich habe die Schule, misalkan tahun berapa kalian lulus, terus misalkan lanjut lagi kalian cerita setelah lulus ngapain gitu. Oke, kalian bisa contoh untuk membuat cerita versi kalian sendiri ya. Oke, teman-teman, untuk halaman berikutnya nanti aku bahas di video selanjutnya ya, karena ini membahas tentang grammar. Terima kasih yang udah belajar hari ini, semoga videonya bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Semoga video bermanfaat, bisa kalian pahami. Kalau ada yang belum kalian pahami, kalian bisa tulis di kolom komentar. See you, cheers.